Dos personas murieron y 17 resultaron heridas tras una explosión en un autobús que se dirigía a una ciudad occidental rusa, informaron las autoridades la noche del jueves, quienes hasta el momento consideran la posibilidad de que se haya tratado de un accidente. Más en el siguiente resumen de la agencia AFP. Dos personas murieron y 17 resultaron heridas tras una explosión en un autobús en Rusia. Según el conductor, había 35 personas a bordo del vehículo en el momento de la tragedia. La explosión ocurrió el jueves por la noche, cuando el autobús que se dirigía a la ciudad occidental Voronezh se encontraba en una parada cerca de un centro comercial. El estallido hizo volar el techo y las ventanas del vehículo. Por ahora, las autoridades privilegian la posibilidad de que se haya tratado de un accidente. El Comité Oficial de Investigación ruso indicó en un comunicado que envió expertos desde Moscú y que abrió un proceso penal por negligencia en el mantenimiento del bus. Para más información visite nuestra página web y síganos en las redes sociales como Noticias RNN.